السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد في la chaîne YouTube تاعكم DZ Cars Motivation. اليوم عندنا un invité يبغي les voitures classiques. Sincèrement اليوم رانا في ال meeting تاع بومرداس. C'est la troisième vidéo راني توني فيها. صاحبي منا تلاقينا par hasard. Par hasard. Voilà، كي يشوفوا l'utilité تاع les meetings هذو، فاهم، pour les rencontres، فاهم، تلقى ناس جدد هكا وكاع، فاهمني، كل حاجة مليحة. Donc تلاقينا، voilà، انا عجبتني اللوطو الاولى، حوست على مولاها، voilà هذا مولاها. Présenter روحك صاحبي، à l'aise. Premièrement السلام عليكم، متشرفين انه رانا في la chaîne تاع اليوتيوب تاع خونا منا. ربي يحفظك. Bon، في ال meeting هذا c'était prévu normalement les véhicules sport. Sport. ولكن جبنا لهم une pièce mythique اللي هي La touche. Mercedes, la W123 300 d 5 vitesses 5 سيلندر اللي راهي قدامكم اليوم. وش نحكي لك على ال véhicule هذه؟ في الحقيقة هذا ال véhicule يفرض روحه في l'approche تاع la Mercedes. Voilà، هذه هي. واليوم راهو Mythique هذا le modèle. C'est le modèle mythique. و la berline allemande à l'époque c'était utilisé comme taxi beaucoup plus. اه OK، très bien. في ال côté allemand، وكانت la taxi côté français c'est la 400. OK، très bien. C'était en parallèle les deux modèles. Mais من بكري c'était ال haut de gamme، la voiture de luxe من بكري مرسيدس كيما هكا. واه، donc كيما قصرنا شوية هكا، la passion هذه تاع les voitures classiques c'est من بكري، de père en fils. نعم، bon، هذه c'est la dernière، ومن قبل كان عندنا un camion 58. واه. Je suis ال quatrième génération اللي راني فيه، c'est U23. واه، première main. Première main depuis mon arrière-grand-père. الله يبارك، الله يبارك. Donc حكي لنا شوية على الموديل هذا، la motorisation تاعها، l'historique تاعها. Bon، ال modèle هذا c'est la 300 D، فيه la 300 D، فيه la 240 D. OK، très la bien. 300 D جي en généralement 5 سيلندر. واه. فيها la 4 vitesses ولا 5 vitesses. هذه اللي رانا اليوم فيها c'est la 5 vitesses. 5 vitesses. نعم. Le modèle بدا 77 هكذاك، 77. 77. 77 كان يخرج en 5 سيلندر 4 vitesses et en 4 cylindres 4 vitesses toujours. OK، très bien. ومن بعد en les années 82 81 خرج la version 5 vitesses اللي راهي اليوم كيما تاع 5 vitesses. نعم. اللي راهي عندنا اليوم. نعم. OK. 2 لتر 5 D. 2 لتر 5. Sans turbo. OK، سما 2 لتر 5 le couple كاين. نعم، كاينه la version avec turbo. Avec turbo. Turbo vitesse auto. OK، très bien. Donc هذه est-ce que جبتها بهاد l'état ولا c'est restauré؟ كيما l'état، un petit coup de peinture كيما يقولوا على la propreté. واه، للنقاوه تاع ال véhicule. و des passionnés كيما هكا تاع ce genre de véhicule يبغوا يريستورو les voitures كيما هكا، est-ce que les accessoires، la pièce، c'est disponible؟ Est-ce que تقدر تجيب مليحة؟ هذاك هو الشيء اللي راهو شوية واعر في الوقت الحالي. واه. Surtout la pièce beaucoup plus. واه. Même تصيبها عند des passionnés وتصيبها des prix chers، très chers. واه. Donc واش نقول لك، احنا en espérant que من بعد يديروا لنا des cartes spéciales تجيب la pièce suivant la carte grise اللي عندك، ال véhicule اللي عندك، en espérant. Parce que faut préciser que رانا dans un véhicule de collection. De collection. Voilà، هذه هي. Ça fait trop plaisir. الله يسلمك، وانا ثاني plaisir تاعي اليوم كي تعرفت بك، c'est la première fois، وان شاء الله تكون مسيره طويلة. ان شاء الله، ان شاء الله. انا بالك ملي بديت la chaîne YouTube هذه فوت الاخر une coccinelle. Coccinelle. تا واحد صاحبي ابراهيم سنطاح بياسه هكا كيفاش داير، الله يشوف الفيديو نسلموا عليه. C'est un passionné ثاني هو. عندهم وقيله ملي شراوها جديدة وهي عندهم في الاخر ولا deuxième main، والله ماني عاقل. المهم فكرنا بدادي خويا، maximum deuxième main. Donc voilà، كان ماذا بيا نزيد نفوت ce genre de véhicule. و c'était l'occasion. Voilà، جات زهر، c'est deuxième véhicule classique اللي فوت في la chaîne YouTube. وراك toujours في الالمون. في l'allemand، voilà، هذه هي. Elle est vraiment magnifique، l'état تاعها extérieur parfaite، parce que كنا نحكوا شوية هكا شغل les voitures هادو يليق لهم l'entretien. L'entretien، parce que beaucoup d'accessoires، و un petit accessoire يخسر لك le charme تاع ال véhicule. واه، parce que فيها بزاف les détails، trop de détails، سواء في l'intérieur ولا في l'extérieur. واه، mais c'est ça شغل الحاجة اللي كانت تعجبنا بكري، كاين كيفاش شغل le détail، كاين بزاف les détails. Le chromage. Voilà، هذه هي. شغل une voiture، شغل حنايا كيما par exemple عباك انا شغل جاي مديكالي في راسي، انا زايد في 91، راك فاهم، كبرت بديت نحلب في les années 2000، بصح ولا نعشق في les voitures هادو les genres ما شفتهمش ولا زدت معاهم ولا كبرت معاهم، راك فاهم. في التسعينات c'est bon، هادو كانوا قدام شويه، راك فاهم كيفاش. Voilà، donc les voitures هادو شغل دخلوا لي في راسي، عشقت فيهم direct، راك فاهمني، تحس بلي c'est ça la voiture. Bien sûr. فاهم كيفاش. La robustesse. La fiabilité. La fiabilité. Bon، كيما الموتور تاعها هذا ماشي 322,000 كيلومتر. 322,000. نعم، مازالوا à l'état l'origine. Parfait، يتمشى. للناس curieux، est-ce que des voitures كيما هكا فيهم مشاكل، فيهم des pannes هكا ولا؟ Logiquement ما فيهمش، فيهم un petit problème في ال pont هذاك، le pont arrière، parce que c'est traction arrière. هذاك toujours عندهم toujours le bruit. يا le bruit في les faibles vitesses ولا يولي généralement تولي للزيت ولا il faut vidanger ولا؟ Non، d'après فيهم، d'après اللي سقسيت ولا les connaisseurs في هذا le modèle، فيهم un petit problème في le pont. OK. Mais ماهوش، c'est pas méchant. C'est pas méchant. Avec، c'est كيما يقولوا، avec le temps. واه، تعرف هاد les défauts، تولي t'anticiper ثاني. T'anticiper وتولي au fur et à mesure راك تتعلم، c'est beaucoup plus. Est-ce que t'utilises هادي كل يوم؟ لا. ياك بغيت على بالي ب la réponse، بغي il fallait poser la question، راك فاهم كيفاش، fallait poser la question. هذه كيما يقولوا ناس بكري، هذه شم وخبي. ياك، شم وخبي، شابه هذه، عجبتني ولا غير عجبتني. Est-ce que y aurait d'autres détails les genre؟ على بالي بلي un passionné كي تحكي معاه la voiture تاعه شغل يفرح، فاهم كيفاش، شغل واه يحكي لك على passion تاعه، يحكي لك على ال véhicule تاعه. Est-ce que y aurait d'autres détails اللي زعما في خاطرك تهضرهم كيما هكا على ال véhicule هذا ولا d'autres véhicules؟ Le côté اللي يعجب في هذا le véhicule. واه، voilà، هذه هي. Beaucoup plus c'est la longueur تاع ال capot. كي تكون في le volant تشوف la longueur avec l'insigne Mercedes. هذيك عندها une touche spéciale. Une certaine assurance هكا في la conduite. ماشي، ما عندها une touche spéciale. ياك عندك رشقه فيها، تشوف capot طويل كيما هكا. Bien sûr. اه، شغل بابور هكا، كيفاش. هذه هي la touche اللي فيها حاجة واحدة. كي جبت على la longueur تاع le capot، le véhicule طويل، الله يبارك، طويل. و l'arrière عندنا الوسع هنايا magnifique صاحبي. C'est une grosse berline. واه، voilà، و confortable في ال trajet. اه oui. À l'aise. هذا le cuir تاعها d'origine؟ لا، مبدل. Les sièges برك اللي مبدل. OK، très bien، mais تاو les sièges à la base d'origine. L'origine. C'est juste le cuir. خدمة شابه، زعما واحد هكا une personne lambda ما يعرفش بلي d'origine. ولا simple، كيما يقولوا واحد un petit، كيما يقولوا un petit Petite touche. Petite touche، و même اللي خدمهم لي واحد un jeune passionné des anciens véhicules. ياك. في بليده، واسمه فتحي زاهي. فتحي زاهي، وين جاي هذا؟ في سيدي عبد القادر، exactement بليده. Très bien، سما اللي بغى يخدم يروح. انسان طيب و من عندنا هذه يروح عنده يقول له voilà، شرا اللي فاتوا في الفيديو يديروا عندك. ها الله يبارك، تلقى des personnes كيما هكا. لا لا، انسان يعني يقدر الحاجه، ماشي محسوب. Voilà، يعطيها. يتهاون معاها. واه، نيشان، voilà يا خويا، je te remercie. الله يعطيك الخير ومعرفة الخير ان شاء الله. Le coffre تاعها من l'arrière كي حلينا الساعة كبير كبير، بكري كانوا يديروا فيه les gars. اه oui، اه oui. Donc la voiture هذه faut pas la faire rouler، parce que voilà، قاعدة عزيزه، فهم كيفاش، la pièce تاعها قليله et tout. Est-ce que عندك d'autres véhicules كيما هكا؟ قلت لك كاين un camion Citroën، هذاك اللي هضرنا عليه. OK. هذاك بالك حبه واحدة في الجزائر اللي راهي تدور في هذيك l'état هذيك، parce que مازال له première main. La mécanique. Mécanique intacte، ومازال له sur cale، ينوض manivelle، tout dans l'ordre. Tout est dans l'ordre. وال 404 رانا مع la restauration شويه. راه كاين un autre projet. ها نعم. هذيك les années 63. OK، ان شاء الله نعاودو نتلاقوا في ان شاء الله نتلاقاو événement واحد اخر وبلاصه واحده اخرى. بالك تحضر un autre meeting تاع les véhicules historiques. واه، قلت لك انا كنت نحضر في ال 1er novembre تماك في Alger et tout. كنت عايش في واحد la période تماك، تما نخرج مع جماعه تاع دراري et tout، c'est magnifique. تعجبني واحد كاين واحد l'ambiance spéciale في les meetings تاع les voitures classiques. Les voitures classiques هنا يهضروا beaucoup puissance. Performance بقتاه منا. ولهيه beaucoup كيما يقولوا الهضره تاعهم تاع la finesse، يهضروا les détails، les accessoires، les rebris، ال chromage. Voilà. هاي la différence، هاد la différence. نعم. واه يا خويا، je te remercie. الله يسلمك، وان شاء الله كما يقولوا مسار زاهر ان شاء الله. وعلي من نسلموا السلسله اللي هضرنا عليهم، السلسله تاع وهران. حميد، oui، حميد اوندري، يعيطوا له اندري سيتروان حميد. اندري سيتروان جاي في المرسى هو. نعم، انسان طيب ثاني. كان restaurer ثاني الاخر. انسان طيب. Voilà، سلموا عليه. لا، هو يقول لي انت U 23، هو U 96. ياك؟ على la Citroën تاعو. OK، مسميين بعضكم بعض. نعم. يا خويا، ميرسي. الله يسلمك. ربي يحفظك. الله يسلمك. دابا هاد les vidéos بلا ما نقول لكم بارطاجوها، هاد la vidéo normalement ما تبارطاجوها وحدها. ان شاء الله، ان شاء الله. وهادو est-ce que دخلوا بزاف في l'Algérie في وقتهم؟ بالك في à l'époque كانوا غير شغل الناس اللي مرفهين. مرفهين يجيبوا هاد les pièces. من بعد كانوا les véhicules اللي généralement اللي كانت سوناكوم تجيبهم، كيما les Passat، les Honda، les Mazda. Voilà. Mais d'après les véhicules allemands هكذا، généralement كانوا الناس تجيبهم من هي à travers. OK، très bien. ودروك راهم قلال وعزاز. عزاز. OK يا خويا، je te remercie. الله يسلمك، الله يخليك، ربي يخليك. شكرا. الله يسلمك. بارطاجوا la vidéo. ونشكركم، وان شاء الله نتلاقاو في ساعه واحده اخرى. ان شاء الله بربي، ان شاء الله. Toujours sympa les passionnés هادو تاع les voitures classiques.